llegamos a la entrada de la carretera interoceánica sur. Esto está a un poco más de 40 kilómetros del Cusco. De aquí vamos a coger esta vía para llegar a la ciudad de Mazuco, que está como 2 horas antes de Puerto Maldonado. Ahí está la entrada para la comunidad nativa de Cocimba. Y de la mano de esta comunidad vamos a hacer una visita a un área natural protegida que recién está abriendo sus puertas al turismo. Es el Parque Nacional Baguaja-Sonene. Hermoso el lugar. Vamos a poder disfrutar de las instalaciones de un albergue en el medio de la selva de la comunidad, recorridos con los guardaparques, vamos a poder acampar en una playa de la selva. Esto nos llena muchísimo de emoción y expectativa, y como dato adicional, si te gusta el 4x4, nos dicen que esta es una ruta perfecta para los amantes del off-road. Así que aquí empieza un nuevo capítulo de Vive como sueñas, Perú natural. ¡Vamos! Tip de viaje: cuando manejas no solamente tienes que prestar atención a la ruta, sino también a las condiciones del clima. Ahorita, por ejemplo, tenemos 1 grado de temperatura, por ratos hay granizo, por ratos hay lluvia. Cuando ocurren estas condiciones, es decir, baja temperatura y algún tipo de precipitación, puede ocurrir lo que llamamos el hielo negro. Es una capa delgadita sobre la pista, lo que la convierte en muy pero muy resbalosa. Así que debes tener mucho cuidado, sobre todo cuando frenas y en las curvas. Si tienes un vehículo que cuenta con 4x4, es bueno que lo actives. La 4x4 no solamente es para cuando sales del asfalto, sino también por un tema de seguridad. Así vas a tener mejor tracción. Estamos a 2 horas de Puerto Maldonado. Vamos a entrar al Parque Nacional Baguaja-Sonene. Y vean cómo es la ruta. Hemos salido de la carretera ahorita en Mazuco y vamos a ir por acá. Por acá es como un lecho de río, así que está bien divertido. Entonces lo que tenemos que hacer es bajar las llantas. Teníamos 30 en la carretera, le vamos a poner 27 de presión para que el golpe sea menor y que la llanta se convierta en parte del sistema de amortiguación de la camioneta. Así que vamos más seguros y con los riñones más cuidados. Bueno, hace más o menos unos 45 minutos que hemos salido de Mazuco. Hemos salido a la carretera y hemos cogido una pista de tierra, una trocha bien bonita. Bien divertida, para 4x4 está perfecto. Así es, perfecta para manejar. Hemos tenido como unos cruces de ríos, mucha piedra, tierra, agüita. Un poco de agüita, un poco de barrito también. Está muy divertida y les voy a mostrar. Esta es la comunidad de Cocimba. Ellos son los guardianes del Parque Nacional Baguaja-Sonene, de esta parte del parque. Y ahora nos vamos a su albergue. Vamos al albergue. Hermosa, estamos entrando a la selva. ¿Viste el cruce de río? Sí. ¿Lo disfrutaste? Sí. Y todavía llegas acá. ¿Qué? ¿Y qué es lo que está al fondo? Todo esto es el parque. Todo lo que nos rodea es el parque. El Parque Nacional Baguaja-Sonene. Esta es una zona, es como una maloca. Si quieres acampar, puedes poner ahí abajo tus carpas. Entonces estás protegido de la lluvia, estás alto también, protegido de los animales. Y tienes también estas cabañas, que son los alojamientos. Y también hay una zona, si vienes como nosotros, por ejemplo, con tu camioneta, con tu carpa de techo, para que puedas acampar. Vamos a conocer las cabañas que ha hecho la comunidad nativa de Cocimba para que puedan venir a quedarse. Si es que no quieres acampar, puedes venir y utilizar una de estas cabañas. Estamos ofreciendo al Perú y al mundo este ambiente muy hermoso que tenemos cerca del Parque Nacional Baguaja-Sonene. La idea es demostrar y que nos visiten todo el Perú y el mundo para que puedan disfrutar nuestras cabañas, nuestras cataratas y toda la biodiversidad que tenemos acá. Bueno, a partir de aquí estamos ingresando al Parque Nacional Baguaja-Sonene. Ya bueno, mira,
estamos en el final de la selva baja y el inicio de selva alta. Este es un ecosistema muy diverso. Aquí empieza la selva alta que nos lleva hasta los Andes, Machu Picchu por ejemplo. ¿Ah, sí? La última parte, Oh. la última parte de selva alta, o ceja de selva llamado. Estos hormigas las llamamos los citaracos. Son una especie de hormigas carnívoras. ¿Carnívora? Sí, se alimentan de carroña también. Si encuentran un animal muerto se la comen. Voy a dar el tapir. ¿Y el tapir que desde ahí ha bajado? ¿Qué sigue? Vamos a subir una colina de unos 3 minutos hacia arriba y Habías luego dicho dos. Antes me dijiste 2. Habías dicho dos. aproximadamente, ¿no? Con 3 minutos hacia arriba, luego bajamos 3 minutos más y estamos en la catarata. Ya. Dame la mano, señor Duro. El camino se ha puesto más divertido, así que tienes que tener más cuidado. Pero ya se escucha la catarata. Es que, pero no me jales, no me jales. Ah. Vamos. Mira, estos son un tipo de saltamontes que hemos encontrado. Están en grupo porque lo que están haciendo es aparearse. ¿Y por qué hay que se aparean en grupo? Para que sea más seguro por si viene alguien, un depredador, y si los quiere comer, no se va a comer a todos. Y de esa manera protegen la especie. Esto es la sanipanga, que sirve para decorar las artesanías. Normalmente los antiguos utilizaban el tamishi. El tamishi es una soga, una de las sogas más fuertes de la selva. ¿Para qué? Para hacer las canastas donde nuestros nativos hacían sus shikras, se llamaba, es un nombre de una bolsa para cargar su mono, para cargar su fruta, ¿no? Extraían la soga y metían en una batea estas hojas, lo machacaban y finalmente ponían las sogas para darle un color púrpura a sus bolsas. Ahí está. Bueno, ya escuchamos la catarata, así que ya estamos llegando. No te caigas, no te caigas. Wow. ¿Y esta catarata de dónde viene? Bueno, esta catarata viene del centro del Parque Nacional Baguaja-Sonene, ¿no? Unos 5 o 10 kilómetros de acá. ¿Te puedes bañar acá? Por supuesto. No hay Por pirañas, supuesto que te puedes bañar. No hay serpiente, pirañas, nada. no. Señor Duro, ¿qué vas a hacer? Voy a nadar en esta belleza. Mírala, transparente. Listo, señor Duro. Estamos listos. El play de honor. Chan, chan, chan. Cuidado, te golpeas, no te vas a tirar. Chan, Vamos chan. adentro. Chan, chan. ¡Wow! ¡Qué rico! Algo que nos ha llamado la atención del Parque Nacional Baguaja-Sonene es que a cada rato tienes cruces de agua. A cada rato cruzas ríos, riachuelos, un poco de barrito, así que traigan sus botas de gel. ¿A dónde estamos yendo? A la segunda catarata. A la segunda catarata. Music got the best in me. Ever since I was a child. Now it's showing its ugly face.
creeps into my dreams. Wakes me Nada, into muévete, sweaty sheets. Abandons me when nights died out. What can I do? What can I do? José, ¿qué tal el agua? Demasiado helada. ¿Heladita? No, pero está rico, mira. ¿Soy yo duro? Jungle Boy. Pero miren qué hermoso. Ahí está el sol. Aquí está el agua helada. Esto es maravilloso. Los misioneros a bañarse. Before it is too late to flee, I feel there is no other way. It's what I can do. ¿Qué toca ahora? Bueno, ahora vamos a hacer la caminata nocturna. Es posible que encontremos serpientes, ranas, arañas. ¿Y por qué lo dices con esa cara? ¿Ah? Arañas, serpientes, dientes. Parece un saltamontes, ¿verdad? Ajá. Pero no es. ¿Cómo lo diferencias de un saltamontes? Las antenas. Los saltamontes son de antenas pequeñas y los grillos tienen antenas largas. Ah. Y por lo general los grillos son nocturnos y los saltamontes son diurnos. Tenemos un insecto palo. Tenemos tres especies de insecto palo. Un insecto palo que vuela, no, y los otros es el insecto palo, el enano y el mediano. Este es el enano, ¿no? Es un muy pequeñito. ¿Qué es? Dios, qué hermosa que es. Es una morfo. Esta es negra en los costados, pero cuando abre sus alas, atrás es azul y negro. Y este es un camuflaje. Una de las cosas más hermosas que hemos visto hasta ahora es esta mariposa. Es demasiado, demasiado hermosa. Y una característica de las arañas venenosas también son las que no tejen, Y esta es venenosa. son saltarinas. Por ejemplo, la araña lobo, la araña del banano, o que tejen, ¿no? Que hacen un nido o una trampa para cazar, como otras especies. Simplemente saltan, están al acecho todo el tiempo. Mira, este es un grillo que ha cambiado recién de esqueleto. Los insectos, como las arañas, no, los saltamontes, ¿Y cómo sabes que acaba de cambiar tu en esqueleto? su etapa en su ciclo de vida, ellos constantemente cambian su esqueleto. Ah, el blanquito es la piel que acaba de dejar Sí, y el pareciera que verde es el nuevo. es el nuevo, exacto. Es un grillo que está saliendo de su esqueleto, de su exoesqueleto. En este momento. En este momento está terminando de salir. Señor Duro, ¿qué haces? Estoy viendo la metamorfosis de un grillo. Está cambiando todo su exoesqueleto. Está a punto de terminar. Brian no se ha movido a hacer 8 minutos exactamente. Lleva 8 minutos en cuclillas. 8 minutos Ya sin se me ha moverse. vencido las dos piernas. Vamos, Brian, tú puedes. Vamos, Grillo, tú puedes. Ya está a puntito, ¿no? A punto. Mira las antenas. En la tensión de las antenas ves que tanto le falta. Experto eres. Científico ciudadano. Ya salió. Ese es una boca. Salió. ¡Wow! ¿Completamente? Sí. Wow, ya salió ya. ¡Qué hermoso! Míralo. Bienvenido. Otra vez. Bueno, ya les habíamos contado al inicio de este capítulo que la visita al Parque Nacional Baguaja Sonene era una visita con mucho off-road, que es algo que nos encanta.
Así que han visto un poquito el camino que hemos hecho. Hemos estado en el albergue de la comunidad de Cotsimba y ahora estamos entrando hacia otro lado del parque. Y David, que es el jefe de esta área natural protegida, nos va a contar un poquito cómo es que decidieron hacer esta ruta, que de verdad, David, está increíble. Creo que es de las mejores que hemos hecho, de todas las rutas que hemos hecho hasta ahorita. Esta es la ruta off-road, como pueden ver. ¿Por qué es emocionante y siempre cambiante? Hay de todo. Claro, porque mira, nosotros hacemos una huella, pasa un mes, 2 meses, el río se incrementa muy fuertemente y borra toda la huella. Entonces cada vez siempre tú tienes que ir buscando, tienes que ir pulseando, tienes que ir viendo cómo ha cambiado la naturaleza. Claro. Entonces eso hay que leer el terreno también, porque te pone un poquito, digamos, emocionado de ver si te puedes en algún momento fangar o quedarte. Entonces hay que ir buscando, hay que ir sondeando. ¿Y a dónde vamos a llegar? Vamos a llegar al puesto de control Pamahuaca, donde ahí tenemos un equipo de guardaparques que cuidan en este ámbito. ¿Qué es lo que protege el Parque Nacional Bahuaja Sonene? El mono maquizapa. Existe en todo el Perú, está amenazado. Lo tenemos en el parque y su vida es segura ahí. El lobo de río está amenazado en todo el Perú, en todo el mundo. En el parque lo tenemos asegurado su vida. El águila arpía, tenemos la sachavaca, tenemos el venado, el lobo de crin. Hay muchas especies amenazadas que tienen dentro del parque un espacio seguro para poder seguir existiendo. Exacto. Como ven, seguimos haciendo esta ruta off-road. De verdad que la experiencia en el Parque Nacional Bahuaja Sonene es muy off-road para los que les gustan las camionetas y les gusta el 4x4. Y estamos acercándonos ya hacia la entrada del parque. Hemos cruzado muchos ríos, mucha agua, mucha piedra, mucho barro. Hemos probado mucho el manejo también. Y a esta altura ya encontramos algunas huellas de animales, como por ejemplo la sachavaca. Tenemos otro de tantos ríos que cruzar. Señor Duro. Primero te persinas. Primero tienes que ver por dónde vas a salir. Y lo que hemos aprendido es que ahí donde está el río turbulento, Donde hay ese es movimiento, donde las piedras están más sueltas. por ahí no se cruza. Entonces tenemos que ir lo más alejado de eso, pero lo más alejado también de la parte profunda que es. Que es la grande de Así allá. es. Entonces lo que vamos a hacer es como una pequeña U. Y pones low. Mejor cruzar en low. Y si tienes blocaje, activas tu blocaje. Así es. Y el acelerador constante, tranquilo. Y así cruzamos. Mira, aquí está la huellita. Tienes que verla con cuidado, vas a ver ahí las huellitas que están Aquí. las piedras más aplanas. Muy bien, señor Duro, muy bien. Aprendido con estrellita para el brazo. El puesto de control de Pamahuaca es otro de los lugares que puedes visitar en el Parque Nacional Bahuaja Sonene. Aquí están los guardaparques del CERNAM, que son los cuidadores de toda esta área natural protegida. Y lo genial es que puedes acampar aquí. Tienes los baños, por ejemplo, tienes algunos circuitos para poder caminar en la selva, conocer un poco más, compartir con ellos todas sus experiencias y vivir toda una aventura, pero en esta selva maravillosa. Bueno, hemos llegado al puesto de vigilancia de Pamahuaca, del Parque Nacional Bahuaja Sonene. Y la buena noticia es que ahora los visitantes van a poder venir hasta acá para poder vivir esta experiencia junto a los guardaparques. Cuéntanos un poquito, por favor. Sí, como ya les he indicado, estamos aquí en el puesto de vigilancia Pamahuaca, que es este punto de acá. La parte verde ya es el Parque Nacional Bahuaja Sonene. Como pueden ver acá, nosotros tenemos esta plataforma, ¿no? Es una plataforma semicircular de formas esquinadas, totalmente diseñada para hacer campamento bajo techo. Acá se pueden establecer hasta 6 carpas. La gente va a poder venir y hacer campamento acá. Exacto, ¿no? Hay temporadas muy lluviosas acá, que las lluvias son intensas, entonces que la gente llegue acá, hace campamento en esta zona, ¿no? Y tenemos acá los servicios, atrás de este letrero están los servicios higiénicos, tanto la ducha como los servicios higiénicos. Igual al interior también tenemos otra ducha y los servicios higiénicos. Y podemos ver acá atrás, toda esta zona, que ustedes pueden ver acá, es la zona también de campamento natural. Acá pueden entrar por lo menos hasta unas 10 carpas más. En cuanto a rutas turísticas, tenemos 3 rutas bien sobresalientes. La trocha Puma, la trocha Boa
y la trocha tapir. La trocha boa. Sí. Y hoy, Puma, boa y tapir. sí. Y hoy conoceremos la trocha boa. ¿A dónde vamos, señor Duro? Nos vamos a la caminata. Así es, a la caminata. Silvio, cuéntame, entonces, ¿dónde vamos a ir ahorita? Ahorita nos vamos a una trocha llamada El Piñal, en donde en esta ruta también se ve varias especies de monos, martines, toconcitos, Vamos a aprender sobre las especies que protegen que acá el protege parque. el parque prácticamente, en donde también hay varios tipos de árboles también maderables. Estamos entrando a una de las trochas con nuestros amigos los guardaparques, aquí en el Parque Nacional Baguaja Sonene. Algo que hemos aprendido en todos estos viajes es que hay diferentes tipos de selva. Todo es verde, sí, pero creo que es lo único que tienen en común porque todo el resto es diferente. Tip de viaje: trae tus botas de gel al Parque Nacional Baguaja Sonene. Aunque los guardaparques te digan que no te las pongas, que no es necesario, no les creas. Ahora pues, ¿quién va a cargar? Estábamos contando que el matapalo, que es este arbolazo de acá, le dicen matapalo porque busca un árbol que ya esté grande, se cuelga de él y de arriba hacia abajo empieza a lanzar sus raíces, y cuando ya empieza a crecer así fuerte, estrangula al árbol del que se cogió. Y acá el árbol del que se cogió ya murió, pero queda un pedacito, ¿no? Este es el túnel Sí. que queda luego de que el matapalo envuelve al otro árbol. Y esa forma caprichosa que tiene, mira. ¿Por qué es? Esa es justamente porque la manera que de repente en ese entonces, cuando el árbol estaba frondoso, el que era el patrón, de repente llega estado enmorado con otros arbustos, y las raíces siempre buscan en el lado donde hay luz, ¿no? Y es por eso que se han esparcido. ¿Y cómo le llaman a este árbol? Nosotros le llamamos la puerta de la catedral. La puerta de la catedral. Por la forma, sí. Por la forma, claro. Lo que vemos acá son los helechos gigantes, ¿no? En algunas partes los vamos a encontrar en árboles muy grandes, los helechos, que todavía subsisten desde la era terciaria, ¿Hace cuánto es eso? hace más o menos 300 millones de años. Hace 300 millones. Exacto. La selva estaba llena de Lleno estos de helechos. estos helechos, ¿no? En la temporada incluso de los dinosaurios que dominaban todo el planeta. Entonces todo el combustible que hay debajo de la tierra Exactamente. es producto de estos Producto helechos. de estas plantas que han acumulado bastante cantidad de hidrocarburos, ¿no? Materiales de hidrógeno y carbono. No, va a ser como monito, mira, como monito va a ser. Ay, mira ese monito. Ahora pues, bueno, ya hicimos nuestra caminata, ya conocimos esta parte del Parque Nacional Baguaja Sonene. Vamos a despedirnos del puesto de control porque ¿alguna vez han acampado en una playa de la selva? Yo no, pero esta noche dormimos ahí. Así que vamos. Vamos, señor Duro. Vamos a acampar en Playa de Selva. Así es. Bueno, ya estamos armando el campamento. Estamos en La Colmena, que es una playa de selva donde puedes acampar si vienes al Parque Nacional Baguaja Sonene. La playa es de arenita y estamos a la orilla del río, al frente de una colpa. Así que vamos a despertar con las aves que vienen aquí a la colpa. Bueno, son las 6:30 de la mañana. Hoy nos hemos despertado un poquito tarde. ¿Qué tal dormiste, señor Duro? Y hemos amanecido
de frente a las colchas. Ahí están las aves desde temprano comiendo arcilla. Y el sol. Mi amiguita me ha acompañado desde anoche, cuando estábamos haciendo la cena, y se ha quedado toda la noche con nosotros, y esta mañana seguí acá. Mira qué hermoso que es. Además, su camuflaje es como una hoja, ¿no? Y tiene hasta las venas de las hojas. Y su color es hermoso, mira. Bueno, y así terminamos nuestro tercer día de visita en el Parque Nacional Baguaja Sonene. Es increíble, felicitaciones, jefe, porque vea, uno puede venir y quedarse en el albergue de la comunidad nativa de Cotsimba, luego puede hacer campamento en el mismo puesto del Cernam con los guardaparques y compartir estas trochas y estas experiencias, y luego puede venir a acampar aquí a una playa en la selva. Nunca había acampado en una playa en la selva. ¿Por qué el parque tiene tantos lugares diferentes entre sí? En esta zona culmina, desde el fondo, aquí termina la Amazonía llanura, llana, y de aquí hacia el otro lado ya empieza la montaña, ¿no? Claro, que es más plano. Más plano. Y hacia donde hemos estado los días anteriores había como que en subida. Claro, como entonces montaña. empieza lo que se denominan las yungas bolivianas. Entonces la característica de tener estas playas es porque es llano, no es tan pronunciado las pendientes. Y luego hacia el otro lado tienes cataratas que van cayendo, claro, porque va este río nace en algún punto con cataratas. Entonces todo eso hace de que tengamos una diversidad de ambientes, ecosistemas, de diversidad biológica que nos permite tener el potencial turístico casi en un lugar reducido aquí en el parque, ¿no? Me ha sorprendido que, a diferencia de otros lugares a los que hemos ido en la selva, el señor Durán no me va a dejar mentir, no te pican los mosquitos. Hay casi nada de mosquitos que te piquen. No hemos usado repelente, nada acá. Claro, porque en las partes más bajas vamos a encontrar siempre cantidad de agua, charcos, lagunas. Hace de que se reproduzcan los zancudos y la gran cantidad de mosquitos. Acá puedes ver que el río tiene un curso más definido, no hay mucha cantidad de agua, lagunas. Eso hace de que la cantidad de insectos, de zancudos, no sea tan abundante acá. Entonces lo que te permite es estar así, ¿no? Ni siquiera sin nos hemos picaduras de puesto mosquitos, repelente. sin nada de eso. Así es. Bueno, yo no me pongo así sin camisa por el que yo sol. soy más permanente por el sol, Claro. ¿no? Pero si te quieres hacer un bronceado, en vez de estar de repente en algún lugar donde hay frío, acá en la selva, mira, Te vienes a estamos broncear disfrutando acá. radiante el sol, Bronceador. ¿no? Entonces, esa es la ventaja de este lugar en el ámbito del parque, que es la cabecera del río Malinoski en la comunidad nativa de Cotsimba y el Parque Nacional Baguaja Sonene. Me gusta esta alianza que han hecho con la comunidad de Cotsimba, porque finalmente, digamos, los de la comunidad se convierten en los guardianes del parque y los guardaparques se convierten en los cuidadores del parque. Creo que esto puede ser además el ecotip de este programa. Es más que un ecotip en sí, una reflexión, porque antes en los territorios de la comunidad nativa de Cotsimba, por ejemplo, se practicaba la minería ilegal. Y el día de hoy, la misma comunidad está apostando por el turismo, está apostando por la conservación de sus tierras, y creo que la mejor manera de apoyarlos es viniendo, haciendo turismo aquí por medio de la comunidad de Cotsimba. Claro. Están todos invitadísimos a venir al Parque Nacional Baguaja Sonene. Nos hemos quedado impresionados porque todos los días ha sido diferente, todos los días hemos aprendido algo nuevo, y poder hacer estas rutas con los guardaparques, con la comunidad, creo que le da un sentimiento y le da un sentido muy especial a esta visita. Así que muchísimas gracias, jefe. Vamos a regresar, pero ya sin trabajar. No, gracias Fernanda, gracias Alonso, gracias a los que han hecho posible este proyecto. Muchísimas gracias. Regresamos. Adiós. Mira la playa.